Nyob zoo nawb kuv ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no ces kuv tus kwv thiab tus niam ntxawm los so na, tus niam ntxawm los so ces nkawd ua me nyuam tshiab plig no ces hnub no peb tuaj koom os. Txom txom nyem thiab ces kuj yeej tsis muaj dab tsi thiab, muab peb tug nyuam qaib coj los ua tus me nyuam plig xwb. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob deb deb peb kawg thiab na, puag sab tim no ib lub zos tshiab tim no ho. Peb ho nyob puag tim Pham Las Vej thiab ces peb kuj nqa tsis tau peb tej tais diav tuaj koom nkawd thiab ces tsis muaj dab tsi ua noj ua haus li na. Ob lub tsu no los yog qiv ntawm lawv cov Hmoob nyob ze ntawm no tab sis mas lawv yeej tsis muaj ib lub loj li thiab ces peb lam ua li no tau li cas lam noj li ntawd xwb na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsis muaj av nyob ces ib leeg mus nyob ib qho deb deb tas zog li ces thiaj zoo li no na. Neb tuaj niam tais. Txhoov nqaij tso yuav muab coj los hau. Lauj kaub no hau nqaij. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no tuaj koom tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd rooj plig, nkawd tau me nyuam tshiab no na. Li ko ntag, qhov nws tuaj tsis zoo li ko ne. Tus kwv lub tsev lub no na. Tuaj nyob deb deb peb ces txom nyem tsis muaj lauj kaub muaj tais diav ua noj li na. Peb ho nyob puag tim lub niag zos lawv nyob lawv ib lub thiab ces yog mus qiv los thaj tsam no tsis tshua muaj Hmoob li thiab ces tsis muaj li ces ua noj ua haus txom nyem tshaj plaws li na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hnyav hnyav ua yus mas iab tag li. Yog es muaj di npuv na, nqa di npuv los teeb es qhov cub no nws mov siav zoo dua. Zoo nkaus saum dab laug nkawd saud twb muaj di npuv sav. Yog taws los taws ntub ntub xwb thiab na. Hnub no ua noj txom nyem tshaj plaws li na. Hnub no los mus tau niam tau txiv, tau zoo niam zoo txiv lawm no, no, txhob tias niam tias txiv no tsis nco tus kom nram hlob ub no. Mus nrad ces mus ntawd tid thiab os, ces mus ntawd nrov thiab os, mus noj kev no ntau yuam kev na. Hnub no zoo hnub no zoo, tus tsis los tau zoo niam tau zoo txiv os. No, hnub no los tau zoo niam zoo txiv, hnub no koj yog niam tus txiv os. Tau ib tug me nyuam ces tsis tau tus tub no los. Tus laus tus twg? Tus laus tus no. Ib tug xwb ces zoo kawg lawm tab sis yuav mus tsis tau kev deb na. Ib tug xwb, rau qhov nws nyiam tib tij ces ib tug xwb ces tseem mus tsis tau kev deb na. Yog ua li peb hais uas yuav puv hli yus nco tau tsiaj ua neeb kho. Tib tij no tsis tau mus kev deb na. Nyob tsev xwb mas. Tom qab puv hli tag mas kho tas coj tawm tej puv hli, yuav mus teb deb los kho. Zoo sib hais tej na, txhob mus nrau li kuv tej tej tej. Tawm qaib zoo no ces txhob mus kev deb thiab txhob mus. Pom tus neeg nyob hauv daim iav ntawm yus tuav no xwb na, es nws cia li tias yog tus no no na ces lawv muab koob thaij thaij tus ntawd ces lawv kom nrhiav tus ntawd ntes na. Ces qhov no kuv thiaj tias yog koj muab hais qhov no mus rau tom tsev no ces xyov luag puas ntseeg yus. Yog koob mus nrau no koj yuav mus nrau koj. Nyob zoo na, noj mov txhua tus, noj tag thaum kuv thiab tus muam luag neeg noj na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no tuaj koom tus kwv rooj plig na, tus kwv kuj tau ib tug me nyuam tshiab thiab. Thawj thawj tug zaum no na, hnub no wb los kuj ua tij tuaj koom hli rooj plig rau pem no thiab. Tus ntawm no yog niam tais na, tus no yog ib tug muam, ib tug kwv yog tus laus no na. Tus no pom ris luv, ris tsho npab luv no na. Ces ua pob zeb ces ib tug tawv tshaj plaws, khib tub tshaj plaws thiab os. Peb mus ces thaum ub no ces, peb mus ces thaum ub no ces peb tseem ntshai li os, peb tseem ntshai tab sis mas yawg nce ntoo ces yawg nyob tsob ntoo tim no dhia rau tom tsob ntoo hab tid ces maj mam peb mam li xyaum yawg no. Sib ntsib dua na tsoom phooj tsoom ywg, peb mam sib ntsib dua lwm hnub lwm zaus na, sawv daws nyob zoo.